Serahken kami mik enda man bandu. Bujur. Mejuah-juah. Salom. Perlebe-lebe sikataken bujur ku adep-adepen Tuhan. I ja enggo berekenNa kesempaten man banta lako ercakap-cakap kerna salah sada tading-tadingen nininta, emkap adat budaya Karo enda nininta erbansa. Ope lenga kita erdalan terjauhen, kuakap adi budaya Karo harus ipetandaken si reh lebe man bana. Aku mergangku Ginting, Ginting Guru Patih, salah sada cabang Siwah Sada Ginting, bere-bere Tarigan Sibero, binuang Perangin-angin Sebayang, kempu Karo-karo Kaban, Pernantin nari, Kampah Sembiring Sinulaki, Entah Ginting Rumah Berneh Juar, Ente Karo-karo Kaban denga kang, Soler Ginting Rumah Tanduk. Waloh enda em, waloh si moloh en malar bas daging kue dareh, pewaris darah si kugelar enda walohna. Kari cakap muter daun kampe kari bage. Anak tengah-tengah jabu lit empat kalak, dua diberu, dua dilaki, tapi dua nandena. Aku labo erjabu dua. 2010, Moria si pemena, si pertama, enggo mulih ka nehken padanna ku Dibata. 2011 erjabu ka aku. Duana beru Bangun. Kuta kemulihen, Kuta Sari Munte, Kecamatan Munte. Kuta bapa, Sugihen, Kecamatan Juhar. Ingan pusungku ndabuh Kuta Pernantin, Kecamatan Juhar. Gundari kita tading i Jalan Siki nomor 10 Kabanjahe. Tapi rumahta i Medan, Gang Jeruk nomor 17, Simpang Perumnas Simalingkar. Anak sintua gelarna Elifrina Febrina Wati beru Ginting diberu. Tapi arah Kuta Tali rurun i Leboh, Sulngam. Memang aku kata gelari kalak Bapa Sulngam. Kita kalak Karo bage kin. Gelarku anak-anak Malem Ukur. Nca bapa-bapa, Bapa Sulngam. Gundari enggo ka Bulang Nindi, enggo ka lit kempu. Kam pe kari bage kang, kita kalak men telu kin gelarta. Jadi enda me kupetandaken bandu soal ganjang teruh tuturta, kari kita oraten terauen. Orat tutur si ganjang teruh tuturta. Jadi sesuai ras undangan pengurus Mamre man kami, piga-piga wari si lewat, makana ercakap-cakap kita min kerna adat, sebab kami bas taneh Alas enda kurang denga pemeteh kami kerna adat enda, nina. Jadi, lit waktundu je, nina, kunin jadwalku ternyata kosong, banci ningku. Ndai kami berkat jam 5 Kabanjahe nari, jam 9 kami langsung jenda, pas nda khotbah pendeta. Ya, ku kede kami lebe sarapen, bage enda makana kami langsung jenda. Ai enda mesti lebe kuakap kata pemena. Jadi adi kita ku materi, da kam, enda cakap kita kerna adat. Leto paya gedang tubina ban gedangna si tendengen, nina pantun. Adat enda iban nininta guna dalanta si keleng-kelengen ras si hamat-hamaten. Enda me dalanta gundari jenda, uga kin mehamat secara adat Karo. I jenda lit iban kami adat palasna emkap kehamaten si erkekelengen, kekelengen si erkehamaten. Bas adat unsur si dua lit, harus lit. Ningku rusur bas aku ceramah, em perbedanna ras gereja. Adi soal kekelengen-kelengen, diakonia gereja enda seh jilena. Jilen diakonia gereja asa kekelengen kalak Karo. Engkai? Palas kalak Karo falsafahna mangkok reh mangkok lawes. Dahindu aku wajib kam kudahi. Adi labo kudahindu, la pe kam kudahi, la pandang kalak. Eda kam adi diakonia gereja malah bage. Sehken kekelengenndu nandangi temanndu kerina, ula kam ertaktak kerna kai perbahanenna. Eda kam bagena, aku pe GBKP. Kita runggun GBKP Simpang Enem, gundari. PJJ sektor Siki Dua. Adi mbarenda Pokok Mangga. 2011 kupindahken ku Kabanjahe, ban ku kam dekah kita Kabanjahe tading. Maka ningku jilen kal diakoni gereja enda. Asa kekelengen ka, tapi soal kehamaten. Bas gereja menipes denga. Sangkai je senina-senina turang. Jadi em ngenca man pelajarenta, i bas kalak Karo nehken kekelengen e pe harus mehamat. Bas kehamaten e pe harus kal lit kekelengen. Enda me adat Karo. E maka bicara kerja jam bura banci senina si dua dibi kami pemerhati, praktisi, mis nin kami. Bas dahin lakon e lit nge je kehamaten. Kehamaten si arusna, lit ka nge je kekelengen. Enda kan bage. Enda me acuanna adat Karo enda si dua e. Ngatakenca kita pang ngatakenca ia lanai mejile adat si ban nah ndai, si dua lah si ban indikatorna. Sebagai contoh, kehamaten ras kekelengen, adi kami dilaki, bas kerja da kam wajib kap dahi kalimbubu e, enda isapku mama ning kami. Tek ninna dua nari nca bas. Tutupkenna mulihi, enggo nakku peseh man mamandu ah. O tongan, e kalo be. Tuhu sep impal muhan tela isap nah. Mis tehne. Pasal dua nari nca bas. Bas kami nehken kehamaten e turah ka kekelengenna. E bas si biasa terjadi bas lapangan. Kam nehken kekelengen pe harus kam mehamat. Contoh, reh bere-berenta. Turangta, o turang. Uang kuliah bere-berendu enda kam kurang kal 3 juta nari deh. Ntah lebe senndu, nina. Adi ilalap kam nindu, e nandi. Lima bereken, la radat e. Pindona telu lima bereken. Selanai mehamat. Ilalap kam nindu, e nonoh. Lang nina istilah kekelengen pindona telu bereken lima. Si bage banci si cap ia anak e kurang radat. Nehken kekelengen e pe harus mehamat. Em adat Karo. Jadi perlu sipelajari kita gundari, uga kin mehamat bas kalak Karo, da kan bage. Palas mehamat enda harus sieteh adat. Meteh adat kita harus sieteh lebe orat tutur. Em lebe si pertama ban kami kerna ertutur. Kerna ertutur enda, palasna em kap merga si lima. Merga si lima kerina kita enggo metehsa. Em palas tutur e, jelma si labo lit mergana lo banci ertutur. Arah tutur e kita ermerga. Arah merga e kita ertutur, bagela. Merga si lima e kuakap, enggo midahndu la pe kuturi enggo tehndu. Cuma cabangna lit 84. Memang lupa guna masa bas makalah si kubagiken bandu, waktu ku email ku jenda, kutadingken soal cabang-cabang enda, bage ka e, makana la lit bas kam. Lit 84, enda ia, kami Ginting lit 16, bagenda. Aku nda ningku da kam Ginting Guru Patih. I jenda nomor 6. 16 cabang Ginting e. Karo-karo pe 18. Pas dari ada Ginting, sada nda ada bapa. Pitu lah nari ini. Adi kerja-kerja, sada ngenca arah bapa, pitu arah kalimbubu. Gitu sih, sada. Enda aku setelu. Lit je depan skemana. Enda aku setelu. Ragu si telu enda erban sekalak Karo la lit dungo. Aku daging kurmakan. Ergaul pe lang, ngerana pe la palarem. La kalak pang megomong bas aku seketi. Adi nari kai, bapa si mamahna ke, makan yang itu kuat sikit, ngerana pe kenceng ke. Jadi kalimbubu nah muni, muni ke. Anak rumah lagi, maaf, maaf, jingkat pegawai ini. Kita lagi. Sudah anak. Ia kap, nunggu bas kutega. Ikat aku tengah, aku suku deh. Gundari la kalak Karo dungo. Engkari, lanai ngeskes suku deh. Adi ngeskes bene, jelma la lit dungo, la lit, la merga. Adi mejile la si telu e. Kade kepulih. Ege kalimbubungku, pengatangku bentrang. Putra kaga, dia pengen nandeku. Mamang, meriah karena sia marga itu kaga. Enak dulu, kepala desa. Kutentang. Sembuyak, bos Pertamina, umpama contoh, mah. Lagi aku kabar kan bicara kerja. Kita dulu ini. Gundari suku de pemanai tandai ise kalimbubuna. Dia gak berat. Lah tandai ise itu bagaimana? Terus kan pernah deh. Lah kan, bapak gue. Reh anak berundu maba manuk ku rumah. Empo te bere-bere, gua kan peda gina kan sengulupas. Jadi kema bagi denga. Singkat babana manuk e. Kai kindai da. Bage kai kindai da, amin nina maman, nina si tulangna. Bagenda katana. Erjabu diri. Lah, kal guru kue nang tang-tang pernah kata babana. Nanti dibikin begitu. Begitu mau turun ini. Balak mat putri. Hui, kai ini, kai ini, nina. Lah, aku dulu. Tambah anak kami. Mau tambah anak kami. Lah, udah, jadi ini, udah. Ini. Mau terus ke paling tua. Pas mata kerja, dia mau 10, udah sembilan, udah ini. Mau lu sabar bagi sih. Yang kedua, sama sih. Pasti, pasti. Waduh, bukan anak, bukan anak sih. Sebulan nari mau sabar nda. Kai tugas sih. Pas kalak Karo di pang lido, pang utang, pang ngalo, pang merai. Falsafah Karo. Bagaimana kau boleh baca? Walau Inggris kita ya. Lupa kedokteran, hukum, pertanian, ekonomi, politik, teknik, bagaimana walau kita nai. Walau kita nai tiap tahun, bantu Pak Gubernur. Aku mau pelatih. Jadi kubanci etika tari Karo pas patang-patang. Sada. Das pentas la banci tawa-tawa. Lo banci ngerana-ngerana, waktu landek. Kedua, landek la banci tan das takal, la banci bagenda dong. Landek itu landek. Landek itu kan landek. Landek adalah lutut jadi tekuk. Bagaimana? Isi dulu. Dan pertama, langsung naik dulu lewat sini ke atas, perlu lewat si pintu lewat, pas tadi ro, pas lagi apa, lewat jembatan sebelah. Ini saya pasangan. Engkau mau pergi. Pasal mau jalan ini. Adi bage lo banci pedalan. Adat manuk-manuk. Saya dua harus pedalan murah-murah. Emang ini kan, enggak, pertanyaan masyarakat harus kita uji. Ini empat jenis. Mate gara-gara, mate danak-danak, seh ku Padang, seh ku kuda, mate nari tegun lolo, para-para galo, cawir tua. Si pertama enda nai la jadi, mate gara-gara. Gara-gara ini nari itu, dengar beras. Gundari di gereja, adi ditunggi, kan gede bapak pedalan dulu ya. Adatna sesuai adat perane. Anak perana si muda si dedat, si ngalo mamana duana. Sebab bapana ngalo ngalo. Maka ngalo bapana di geser, mau geser mulai si ngalo. Man pedalanen enda bajuna. Baju kan. Man segendertan, man puang. Adi enggo ia nadingken tegun lolo, baju, adi diberu baju kebaya, tempur kebaya ia, waktu serah diri mau kebaya. Beli kebaya. E maka beriken pandang tudung, selalu pentingna pelan-pelan. Adi enggo jadi metua, enggo tudung adat, dikataken, ena me jongkit ndai. Kataken jongkit sebenarna labo jongkit karena uis kena jongkit, jongkit emasna, ini sudah ada jongkit. Asa jadi jongkit, mungkin pernah dilakukan. Perbapan, kabulu, bulang-bulang. Mencari gereja ini mesti kita ban jas. Dan melo di jas. Mereka jas pedalan di bidat itu. Man puang, lalu baju dan tan, tabatik, tabatik, takai, udah. Enda dia sitik bas. Kalau dia tak mau, tak bisa. Kalau mau, dia bisa. Bibi kita. Walaupun bibi. Iya. Kan bibi panggilan tu kan? Bisa. Adik mama kita bisa dikawini. Bisa. Nah. Bisa. Itu mama Klarina bibiku itu. Iya, bibiku itu. Itu maksudnya. Senina, senina dari Biring itu. Biring. Oh, adiknya itu. Adik Biring Kesia. Oh. Tapi e kan gelar lit bas adatna ngeranaken. Ranaken lebih. Sangkai, adi mpoi ni bapana, seri tangas bapana, anak ni bagi kain ni. Kan ngeranaken ni. Oh, mpoi. Naik jabatan aja. Naik jabatan. Anakku. Maksudnya sendiri. Terkait dengan bapakku, ini bang bapak. Enak, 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 enak. Acu. Kerina anak buah. Kerina anak buah ndai. Lit waluh jenis anak beru. Kerina ngikuri ia. Si ngikuri ni, ise si ngikuri? Aku dua sembuyak. Abangku buatna guru kau-kau Kacaribu. Erkerja kalak Kacaribu. Undang kami kalah. Apa? Anak buka ini anak kecil. Anak buka ya. Si ngikuri kataken. Lo tanggung jawabna. Lo kita terima mana? Pakai kupinta udah aku lapar pintu. Ngikut-ngikuri kita kecil. Bacin, kusalamken si Nabi tahun pertama, daripada mulih. Kataken aku si ngikuri, ngikuri ngenca. Erkite-kiteken ia ku je, labo tandai si made pe. Bagenda malah aku tadi kalak Kacaribu. Ue di mamane kerja. Senina mamane kerja, kataken aku. Aduh, ya. Kataken aku anak beru si ngikuri. Adi anak beru, anak beru menteri, kataken anak beru pengabin. Ia pengabin si kerina ke dunia, ia jentrohna. Sebab pas kalak Karo beda. Terjeng ente ngenca ihitung. Aku bapangku, adi bapangku ia anakna aku. Adi bulangku ia kempuhna aku. Adi nini bulangna ia entena aku. Terjeng je bas kerja, maka kataken kalimbubu tua ngenca. Adi kalimbubu tua aku entena, bapangku. Anakku kerja, turun kalimbubu tua kas tingkat. Bekas payan kalimbubu tua nade, kalimbubu. Sangkai, anakku enggo ntah nina kalak, apa ya, nina kalak. Suliak, sulaki, so nina empong me. Ntah e ntah lang, lanai jumpa teroh kue. E maka terjeng ente ngenca. E maka terjeng kalimbubu tua ngenca itenahken. Solar, si ngalo perkempun, beli. Anakndu kadena. Si ngalo perkempun. Ikan perkempun. Ente ne, oi. Kerja anakndu, terakhir. Tapi anakna pe kerja, mega aku terakhir, sama entah. Kita empat keturunan macam itu. Tergelar. Ngari kaus. Ngata si kuda. Oh. Si kuda, kaus. Semua ke bagi. Adi rembah kamar, lari ke jauh. Bagi kan tentang. Jadi, ini naik ini kena. Mana-mana terus. Satu sudah kami itu mengakui. Anak bukai kami ini, ya, lo teknik juga pakai jawab sih. Jadi, senak baru, pas dia keluar semua gini. Lit anakku dua. Pas, apa ini? Lit anak beru kena-kena. Lit anak beru sekolah. Anak budak. Anak beru masuk ke. Lit anak beru sepemereng. Anak beru nyam. Kai kerina. Maka kulangka-langkai lah kai mesti jawab si menai. Bagi terus ini jadi. Tak kami min sade. Adi kam anak beru tua, kai tanggung jawab? Kam anak beru budak, kai tanggung jawab? Adi kam anak beru dah, sekolah, kai tanggung jawab? Anak beru masuk nemu, kita kena empo, kita kena nilai. Bagi aku kalak bangun, anak beru masuk nemu. Bagi kumpul guru bangun, maka anak beru. Kai tanggung jawab bagi diri, pas kerja ni. Dari jenis, tingkatan ka anak beru, anak beru, anak beru, anak beru mati. Kai ka tanggung jawab kita? Baik kan kali muda, kali muda, terus lagi. Aku ni kalau pas budaya ya, pitu bere-bereku anak kakak si telu, telu turang. Pitu erjabu sada bekabu lalap utang. Buat di musim mina. Mereka masalah. Pagi, baru kau jadi pulang dari aku ini. Aku apa yang tadi saya? Pagi-pagi jam 4, sahur jam 4 dulu. Aku memang kan bisa. Maka kita nak ketemu sebenarnya. Nang tadi sampai rasa. Kamu lawa, tapi bagi yang sini kai. Dungka kerja baca kumuli. Ngupi kan bebere. Lu kan bebere kalak ah, bagi kubang itu nanti sahabat dari ini. Kita dah belalak tadi. Tapi sudah ngupi kan bebere dia. Halo lah. Selama geluh mesti lagi disempatkan dulu. Mesti kami ya. Maka bebere itu aja saya lagi aku teleponi. Aduh, begini, ya. Satu-satu apa? Kam bagi talangi kam kalah hukum saya. Ini bagaimana menurut dia? Lo kan itu Muhammad Kurmani, tomat ni bukan lo kan kalau itu mana? Kita ini kami bukan lagi. Ya, maka kalau itu terus mamana ni, ada kita kata mamana. Mau kita. Kalau ini begitu. Bagian bandingin tanai maksudku hubungan tentang kekerabatan ini. Tak sembuyak. Adi orat tutur. Bagi kami ndai ras abang. Kami ndai ia roban anak beru erkiteken, kami gak tutur. Ia Ginting bere Tarigan. Aku Ginting bere Tarigan, ia Tarigan bere Ginting. Erkai ka tuka ia. Aku apa ni? Ia Tarigan bere Ginting, aku Ginting bere Tarigan, apa? Erkai ka rimpang. Dandang tok tutur. Orat tutur ku Jawa. Orat tina terganjang. Kami bere Ginting apa itu ni, bere Ginting jua, sulungam nina. Kotor. Gua ini, ya, kami bere gugu nina, permenah nangis. Pas Ginting ni mampu ia. Adi ia Tarigan ngerasa ngaku Ginting si beru. Malah jumpa. Tapi Ginting dah jumpa. Em, adi orat tutur, ku kalimbubu sembuyak anak beru, i je si. Ula mis bantu ada tutur, uga orat tutur, tarimpal, kencang terus. Uga kencang terus, nanti kami dai, rimpal itu, dah bang. Dari segi umur, ada kakak dua ni. Bage kita tutur kalak Karo. Tapi lit ke bikin bas kalak Karo enda sada gelarna anak beru laban si ku dapur. Kami dua ni la si ku dapur. Erkerja rumah, Rehna ndai kai ula terian. Ula kau ku dapur, demi, sekundul, nina. Turangna. Reh ka ku jabuna, reh ka ku bibi. Ia laku main terian ka bibi, bala pelur, laku perkebun kue. Kundul ko. Duana kami lawat ku dapur. Tapi nggak pernah bangah, dasar adalanna. Ula kita rumah, pintu ku dapur, gua. Ula nahan deh. Pintu ku dapur, gua baci. Adi adat la baci. Jadi si dua man, kata man anakta, kam orang tua latih. Adi dua orang tutur tadi kalak. Kusewa, tutur suala, kali dua anak tuntas bulan. Ula mis katakenndu rimpang, uga ganjang tok tuturta. Aku kali nunggu, banci ngaku mama bandu. Banci kita rimpang, banci tersilih. Banci kangkang permen. Tapi man tetap ngaku kali nunggu. Artinya, emang penggelaran, terus beli penggelaran. Kalimbubu kai penggelaranna. Bagi kami si diberu, edandu, kadendu lagi edandu. Kadendu edandu. Kalimbubu, berundu. Emang berundu. Jadi ketika tutur, lo si kami edandu, itu kami kalimbubu kami. Begitu deh. Baca kan permenna, bere-berena, oke. Enda kerna anak-anakta kali. Enda kerna orang tua. Piring bere kau, kai ndak bukan ini. Anakta si muda-muda deh, rimpau nangis. Kam guru Sembiring bere kau, aku Ginting bere Tarigan, kai ni batu itu. Adi mau kita jamu baci, jalan hutan. Jadi kami ini bicara, ini baca ini. Ertutur itu hubungan darah. Suara enda. Laju pas untuk binuang. Pas binuang ini juga jelas sebab tutur kami. Dia dengar, terus bang. Adi waluh kali enggo sungguh, nana kemungkinan meninda pasti jumpa. Anak-anak sekolah ini bagi. Asal mulai merga, riba. Baci, semereng, baci. Langsung kamu Sembiring, bere-bere karo dulu. Aku Ginting, bere-bere Tarigan, tapi kempu karo-karo, baci terimpal. Arah karongku. Arah nande-nande, meriba kau sendiri. Oke.